Un-edetlo. Nangmen sonlo ko nang eh? Gairang. Ha? Gairang. Labangso arong lake Hamren constituency kaparlo si dolo, Amlong apam. Ko-an chingthur ma nanglitum tame theklonglo. Kedam kevang aphan an tame gari motor kacheleng aphan ne ta ke ji ke aphi lamlo. Gari motor kepon meji ke siksak pi ke alanglitum ketheklong pen ta neli ke jinso duk. Non pen two time lo mate second time, neli phongni lo non pen kevanglo. Chuphong ta vanglo. To. Gari pondet po ma nang ke? Nelitum na siksak pi. Tovar pen kedang lok osomar atum anta longle anta longji atum barikha ahut te lang ta jun sok athai bidi. Ahut pen ante lang kejun so ke noram so tang ta so osomar atum ta solo. Ta ke so longlo so lang pen. Lang joklo. Kosto pen osomar atum pen an osomar atum ta osomar pen an dolo lata school ave lata lason etlo. Dige, dige thekthedetlo bari. Chokma. Pini nanglitum aphan lapuson alangli nangpador un-e sitame alangli ning keme pen lapuson avarsai nangkevanpi pen nanglitum aphan nangkerap pen nanglitum Amlong apam arat atum pen kopisi pu alangliphan? Alangliphan pini ladak nelitum Amlong apam dak netum kecho kedo ta ba kedam sita nahok ajat sitame netum sungpik. Sitame pini alangli ladak batai si vanglo pen pu netum arong nanglanglo, laso arong nanglang pen alangli aning aduk dokok, lasi nelitum ladak kesung nangpho alam hedi. Rong kadokave atum aphan lasi kanghon kangjinso dokoksi pini ladak vangsi alangli lapu sang sitame, asapso sitame, jo esan chui aphan sitame bang kangjinso pen pini ladak vangsi bang sop kadokave adon aphanta pachetang petlo sita asapso ave sita lasi netum ladak kadokave arat don sitame netum alangliphan ta chorolo lapen ning sampiklo lapen ke alangli akai sitame mo lason thot ansose arnam sitame or padun, ordun nangpo, pidun nangpo, pachandun nangpo, pathek paredun nangpo. Lason thakthaksi ansose bang kethe keding atum asonsi lasonsi anse pathe padingdun nangpo lapen ke ordun nangpo, pidun nangpo, pachandun nangpo pusi arnam ahirjume pen netum kadokave pen lapen pilo lapen ke nelitum sitame kadokave ta ning kangsam dolo. Lapen ke sorkar pen sitame netum ladak ke ajat ason akerap ta ave lapen ke kedam puno, kedo puno, gari motor keso ke-un-e puno, ajat ason sitame netum ladak kedo sungpik, lasi jok asorkar le vang sitame vangpo, nangpachubai tekangdetpo, lason aphong aphong dolo nangchongthui tekang sot laso arong atovar nangbonai pipo nangselam pipo puno Congress ahut sitame non BJP ahut sitame dopiklo, lasi aphong aphong dopiklo non anlo. Laso arong kesung. Lasi sorkar aphan sitame netum isi kachiningri do la Amlong apam lake kedo arat do-an si netum la chiningri lapen ke alanglitum sitame nangtheklongpo, lasi laso arong ko-an kesung lone, ko-an rat atum kesung kepho lone, lake Rat si chinilo ba alangtum methang mara chini melo, batai batai amat ke pachobanai lo lasi rat, sorkar aphan sitame choningri alam abang lahelo jo la tovar abang nangselam pitha pusi neli choningri. Nanglitum la Amlong apam along kopi a-constituency si kapuri lo? Hamren, Hamren. Hamren homosti. Non kedobom a-EM komat ne chinilo? Molsing Timung. Alangli Molsing Timung alangli lapu ko-an nangchelanglo? Molsing Timung lapu nanglang, tha ajat ta avelang. Tangte alangli methang la nanglitum arong Molsing Timung chevang ma? Vangve, vangve pinlang Molsing Timung ke. Kevangji pu ke nang vangvang sita nangchechakchak sitame batai sita vangve pinlang. Nanglitum kedamtang arni an komat aphansi vote pibom? Netum Molsing Timung aphansi pibom. Tangte non kevangji kilik ahut nanglitum, MAC kilik ahut nanglitum alangli along cherapdunji pu lason aning dolang ma? Non abang netum ke lason mai thekthelo. Jong hele nangbai sitame, jong hele ajat si nangthok sitame netum ke non bai kroikre lo. Non la election aphrang si tovar dong si nangpalele ba nangpipe, nangpatang pipe pulote netum ya batai batai langlelo lasi kroi thekthedet pu labang he. Nanglitum arong la rong ko-an do? Nelitum dai don 19 do. Arong abang ke? Oh, don 19. Arong abang ke, arong abang ke rong thom lo. Rong thom lo. Tangte nangtum dak nanglitum arong pen na Hithi Borwa an nangtum ko-an kilometer leji? Dak pen 5 kilometer, 5 kilometer di. 5 kilometer di. Nangli men chethan-ik dak ha? Nangli men chethan-ik dak. Neli men ne Omon Kro. Along kevan kerap ke. Oh, neli pini labangso arong along, Amlong apam arong along alanglitum aphan masap sobet tame kevan lake alu lapen sang, dali, jangthu lapen ingti lahai si alanglitum aphan pi pajirlo masap bet tame neli ahin pen. Ke nangli labangso arong along kevang ko-an kesung do? Kesung abang ke chethan dam pulo tangte mo heta neli pulo, tovar tame ladak neli bike pensi vang, neli bike tame dak nangpali thor un-e, neli ebeng ansi chibi kangkok si neli hadak pen vanglo. Kesung abang ke tovar ahin ta sung-ikpiklo alanglitum ba. Ke laso aputhak nangli ta pini ningje dunji ason do ma? Neli kipudunji pu abang lapulo jo, je neli kachiningri pidunji arleng kethe atum aphan ta alanglitum aphan tame ladak arong atum aphan tame rap te pu abang lo. Athe neli ke lapu-an tovar kaselam pidetji tang lapuson klem pidetji pu ajakong ave neli ke, thangta kali inut YouTuber amonit cho. Mate YouTube payment pen tangka longlo, mate neli ning ingsamlo, neli rap ingtunglo, lasi neli labangso tangka pen khorcha si alanglitum aphan pi pajirlo, lapu nalo, lasi alanglitum aphan rapji pulote arleng kethe atum si alanglitum laso tovar amokha abang ke alangli arleng kethe atum abang si rap nangpo, neli abang ke pan ke jakong ave, lasi alanglitum aphan chiningri pidunlo neli pen tame.